Kikiunga chinsaibire nigo chinga kiensengima yaringe wachengera lituko lyobochenu lituko lya lero ensemo y'abamenyi baibeno hime ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo lero banyora oboringo lya n'obugweni bwa bosa inse y'omuroberi bw'omwemusi bw'enseme y'omusike Steve Arika kukwana chingeke ekyo nigo bagokeregetambo kerekyo nago tabuna nigo muchakano muya kebochenu asensemo y'omuyegokorekana asegeti Kenya nturago olikitodani runtiri Oroboturwa sinchira yogwikirano. Kero mwaka chitarikisa nebere omutinyukane ensengima nigego chengera lituko lyobochenu na kurwase kaunti ya Kisii ensemega y'abamenyi namuna abantu b'emyaka minene niko barabwo balingoligwa na kwegwa bubwenia babosa bataligwakanira kindi gyonsi murobulyo waliganigwa no MCA we wodiga Moske Steve Arika bakobwaterana nenyegetalie yemo y'abanyene kurwase kaunti ya Kisii na irane iri lituko lya lero ngambu yamano medical camp yabe getuge kanyanturago twararira abantu abange bachire una bono ndocha abantu baito abarwaire bachire aso bonge abande bagopimwa bakonyorunga mbatakire kolifa ugo cyasenya gitari ero ligere gaiga eko bakoba buya nande yairana ukwana chiga kicho niko batebuna oyiga no mochaka no muya kebochenu nabuna ekiga gya konyire haso gusiria amaroire au hasimibere yabo nakuba monongo erari bageri nambi ya mono asengencho yobo konyi baruri guchi asekenyoro nabangina bachorera abange kuba mona bangina narabara abange nabagaka nande nigo yarenge medical camp yarenge yabangina bako unenki ntoko ganina chi familia bante bakare gusira inchere ya mubasokano nakuba mono nigo bachira asengencho early detection asengencho yogo pimo mapema umuntu opimo se nabate pressure nabwate nonyene sukari nagopimo nonye cancer chonsi nakuba mono gosemiwa mangana mental issues abantu mbakwanirwa asengencho yoburere bwebirengereri bona rekwiruri bageri lya bene gotebya abantu bonspina ekero mubiro gore biyanto kuganitwaro aratoma kwenda nyagitari ukwana chinga kicho nigo kuboli kuba kwabekwa asabanto wesokia mapema asobolinkolia bunobo kubakonya okeni bikore by'abantu bagusiria magimabo mubasokano ne chinga kichio Arika wene kebuno muroberiga nigo konya nonyena bamenyi kuraisiko yewodi bino nekirenga no gokonya abantu baito kebochenu gutanga mbuya kubwa kubwenya igo abandi bapimirwe abandi basomiwe abandi basemiwe igo ngwaka nande libagari ndenkolira se pastor Rogers Nyaputo kiagera abantu balero ba benefit amasabo bakokubweniwa na bali banyoro bosemia mbaro bali bara affected na HIV positive na baro banyoro bosemi bwabo ne seminar na ende ntwigwana nga SCPO eroswe yokoranga na nyimbali batere sokia na baro besokie aiga kara medical camp to bwate turikoli ke bande nga kaikwaro no rukia mukama no runyamache no Rwanda se sokorwa kwa sinkurigiri gore ngopongesa abantu baitu ba LT promoters kwa sanko ba congratulations mbatanga na kurubeno na atangana ase Kenya ngima yaba namba nye lakini asegoeta Nyanza woja Kisii nero yaba namba 1 igo nkobatebinga imbiyamono muna twata yatenga ibeno no benchmark nyekoba nande na bekoba nande ne wiki eri assessment ya county nande ni beno yatangana nkurubaterega taseni kyagatembe kuraiga ibeno imenyeri bari chache county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri